Boru Simangunsong suara. Marboa baenon ma hamu, sidok boti ma hamu. Mauliate ma raja ni amangboru, angka amangborungku, namborungku, bere, ibebere nami saluhutna. Hulahula, boru. Ro marsombang mangalap pasupasu tu ari, las rohanami. Dibaen hamu marbunga-bunga jari ni tangan nami, marhite pansarianmuna angka parsaulianmuna. Hata tangiang ma sian hami, molo tangkok hamu dolok, tompak dolok, tongtong ma di ari na tiur, mardalan di na horong, dapotan angka pagana lomak, tuat dompak toruan, dapotan angka mual na tio. Asa pinantikhon hujur ma i hujur ni jabu parsakit. Tu dia mumijur ma manangkok langkatmu, sai tongtong ma dapotan angka parsaulian. Marangkup na uli mardongan di angka na denggan, las ni roha na pinasahatmu tu hami, tong do olopan nami. Alai molo holan tangan pe na baen hami mangolopi hamu, asi ma roha ni Debata, diolopi ma partondianmu ate. Jabu pande nami so olopi hami raja ni boru nami on. Baen jo amang gondangna. Ajibata ma inna huta pangoparan, jambu do huta hatubuan. Sahat angka parsaulian di hami marhite pasupasu ni Debata ampuon nami martonga ni jabu. Baen gondangna sian sibunga jambu i. Songon i ma raja ni boru, angka amangboru nami, namboru nami. Di na ro hami mamongoli pamatangmuna, mamasumasu angka namboru nami. Digomgom ma partondion, songon i ma sian hami, di angka rombongan ni raja i. Di hamu pande nami, asa sahat na uli sahat na denggan, sahat pasupasu ni Debata bahenon nami martonga ni jabu. Asa hata ni tortor nami di tua ni ulaon on, baen amang gondangna sian sitiotiona i. Jadi ala manjalo haroro ni hulahula nama i. Gokhon joujou nami jala pangidoan nami na ro hamu tong tu haroro ni huta nami. Asa denggan jala uli hita mardalan na bilang di pugu dalaman nami. Di pande nami. Baik, amangboru, amangboru, amangboru. Alai boti ma tabaen. Lanjut. Torus ma, torus. Torus ma, langsung ma haroro ni hulahula. Ro sian Jambi, ro sian Pulau Samosir. Laos di bagasan hahipason hamu saluhutna pamoruonnami di tonga ni alaman on, lumobi tangkas nangkin na mangudurhon anak dohot boru ni huria i. Antong amangboru, dohot di hamuna saluhutna na marhahamaranggi, asa hupinta hami ma jo gondang olopolop tu hamu saluhutna amangborunami. Alai molo pe sian parjongjongnami mangolopi, gabe jala horas ma ate amangboru. Gabe tulang, gabe. Antong parmusiknami, baen gondang olopolop i asa olopi hami amangborunami. Disi ma mulamula, disi liatliat, laos disi ma olopolop. Mauliate ma di Tuhanta, di bagasan naung sahat hami di tonga ni alaman pangantarean pangaibatan ni boru on, di joro ni bagas ni Tuhanta, joro na pinarbadian on. Tampe ma tutu olo gabe di hamu saluhutna, tampe ma nang horas. Asa sahat i, pada sahatan, tampehon tu sitio-tio ma. Mauliate ma di hamu simatuanami raja i Sinurat songon sijalo tintin marangkup. Tulangnami raja i Gultom. Bona tulangnami raja i Sidabalok. Bona ni ari nami raja i Samosir. Tulang mangihut nami raja i Sitorus. Tulang rorobot nami raja i Manurung. Di hulahula na marhahamaranggi raja i Gultom dohot Jawa, raja i Nainggolan, raja i Sinurat. Ro ma hamu tulang, ro ma hamu nantulang, raja nami, dolimu, hulahula na niambangan Raja Sinurat. Ndang pala hita manortor di apala partingkian on, ndang ro hamu mangolopi hami, jala hami pe ndang ro manombanomba hamu. Alai adong do partingkian dipasahat hami di beremu dohot borumuna i laho marendean on. Isi ma tapasahat silas ni roha. Songon bohal nasida naung mamungka pardongan saripeon. Songon i ma huboan hami. Siala ni i raja nami, ala na hutomutomu hami nangkin hamu marhite gondang na uli. Ujung i raja i ma marhite tortor ni raja i. Sahat ma tu raja i. Boan nami ma contoh hami, asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, tu na humantong mual tio, di na main tu panguhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Baen damang. Songon i ma di hamu raja nami, angka tulang na burju, nantulang na marboru, di hulahula nami na niambangan dohot di angka rombongan. Molo soara ni boru ni raja i, sungkun tingki do hita ni hamu ate. Asa adong marsiulik di borumuna on, jongjong hamu angka tulang, nantulang. Paskan suaranya sama kunci keyboardnya, Kak. Nang sipata sahat. Baru tong kimia pun. Baik, baik, tong kimia. Tong kimia, tong kimia. Di sadari on, i ma na mangulahon pesta unjuk ni anakkonnami naung helamu, borumu naung parumaennami. Asa sangap tutu raja i maradophon hami raja ni borumu marga Sirait. Adong pagori ni parjambaron na laho parsaulihononta. Songon on pe rajanami na boi patupa hami paliasimi ala ni holitnami. Molo tung didok raja i pe ala ni holitnami, martangiang ma raja i. Asa boi denggan sian on sanga sian on bahenonnami maradophon hamu na margoar hunahulanami. Molo tung songon on pe rajanami na boi patupa hami hata ni natuatua ma dohononnami. Asa sititi ma tong na tinompa, hotang binola di na panompami. Otik so sadia on, balga ni pagori ni sipanganon parjambaron on. Sai mamasu ma tanda Debata, digohi ma di rade, tu godang nama angka pinasuna. Sahat solu sahat ma denggan, tinjou tu jalan tampak hutana. Nunga pasahat hamu tu hami pagori ni parjambaron on, tong rajanami. Sai pasu-pasu Debata ma hita tu gabe nama jala horas-horas. Sidok boti ma hami, on ma surung-surungmu rajanami. Anggo na taripar tusi ala jambar manik na niadophon do, nunga be sahat tu hami. Dison ma tong songon tahunganna. Pinggan pangananna. Hulahulamuna marga Sinurat pasahathon dengke tio, dengke na mokmok. Mamasu ma tong Amanta Debata tu joloan ni ari lam tu tiona di hamu angka pansarian, tu jamotna nang angka pangomoan. Dengke saur do na boru amangboru, asa saur hamu tu dolok antong dapotan ma di angka paga-paga na lomak. Saur hamu tu toruan dapotan ma antong nang di angka mual na tio. Di namborunami amangboru sinoto ni boru, asa dohononnami songon hata ni natuatua, asa andor hadungka ma antong togu-togu ni horbo, andor hatiti ma togu-togu ni lombu. Nang saur matua ma namboru amangborunami sian saluhutna pomparanmi, patogu-togu pahompu sahat tu na marnini ma antong hamu sahat tu na marnono. Di hamu angka siampang na opat, anggiat ma antong di hamu na pagabe na tinola tola. Arimu ma gabe angka na marhahamaranggi siampang na opat ni amangboru tu joloan ni ari, julu-julu ma di hamu angka pangomoan. Na songon i. Son ro do hami tulang, tulang. Ido? Pasahathon dengke sitio-tio. Iya, iya. Nomor sibuatan. Atur on, hela. Jalo piring. Urusanna bisa buat tu nomor si. Yo. Sada ma dengke ate. Unang haha anggi na pupanie. Ompu Guas, Ompu Marudut, Ompu Guasa, Ompu Lamhot, Ompu Kristina, dohot Ompu Rehan. Sada ma dengke. Ai na uli do lagu Sirait on. Ya. Dongan saudara nami, parrohahon hamu na so marsipanganon do. Molo adong. Di partingkian na denggan on tutu, di mangojak. Molo adong na so mangan dope malapor. Dohot borunta, manjalo pasu-pasu pardongan saripeon. Mangasi ma Amanta Debata, disahaphon ma hamu na denggan. Nunga ma dengke tu boru nami, na tading na botol na di tambun na bolon on. Molo nangkining tu boru ni da ompung i do nangkin pomparan ni Ompung Marudut. Molo pomparan i do, nga adong boruna isi. Pomparan ni Ompu Guasa nga adong boruna isi. Unang sai tabeda-bedaon anak dohot boru. Pomparan na isi anak dohot boru ate. Tingki ma na ditopa, holong ma isi numa. Ning so sadia pe na boi tarpatupa hami, nunga bere nami dohot boru nami. Jadi pinggan panganon ma, pasahat jo suhut sada. Aman pade ma. Tu tulang. Pinggan panganon tu tulang. Raja i Sinurat. Hulahulanta, sijalo tintin marangkup. Jalo ma boru, dengke simudurudur on. Angkup ni ulos sigodang rambu on, mudurudur anak dohot boru di hamu. Hatop hamu na dililiti andormu. Sai marrabui ma inang parsaulian di hamu. Marsianjuanjuan ma hamu. Borungku hasian, ingot ma angka poda on. Angkup ni tangiang na marlinang i, haholongi ma inang helanami on. Tingki sonang manang susa boru hasian, marsiajarajaran ma di na humurang di hamu. Sai ro ma tua i tu jolomu. Tarlumobi sintua nami Amang Sirait. Ro do hami dison sian rombongan ni hurianta HKI Tampung Nabolon, jemaat sian resort, suang songon i nang jemaat Pusuk Pardamean, Naga Dolok dohot resort Center Tolu Maranatha. Na patuduhon las ni roha, paboa na i naung manjalo pasupasu mardongan saripeon i anakhonta marhite naposo sian bagas jorong ni Tuhanta. Alani, molo tung pe na simpel, padat pangkataion, ndang hata pasu gabe na sian tongatonga ni lembaga-lembaga, las roha. Na mangkilala do hami. Olo, hami na, olo. Bege hamu tata acara. Parjolo annon acara mewakili ruas sian PPR dohot lembaga punguan amang. Asa boi annon waktu i paboaon annon ate, simpel-simpel pe tabaen. Baru mewakili majelis jemaat hupasahat hami sian majelis rehort mewakili sian Pusuk Pardamean. Amang sintua nami, sintua Sirait dohot Inang Sinurat. Jasa, ma adong tupok muna ate. Noma tu parbonaan nami, silakan itu, Pak. Ndang hamu do malo-malo Sada jo ai. Ndang tupok muna mamangke hamu, alai hamu do malo mamangke tupok muna, asa unang tinggal. Jadi nga dilehon Tuhanta tu hamu, parumaen muna, songon na pinangido ni rohamuna, na nangkin di tangiangmuna. Jadi malo-malo ma hamu manganju, songon i ho pariban, boru Rai, boru Nurat ya, boru Nurat Naposo ya. Pande-pande na mengambil hati mertuamu ya. Jadi tangiang nami saluhutna na idongdong ison, sai anggiat ma rumah tangga sitiruon rumah tanggamuna tu joloan on, maranak marboru di tempat asing. Boti ma sian hami PPR. Jadi, mauliate ma parjolo di Tuhanta, parasiroha i. Molo tung songon on pe, Amang. Tu hamuna bona tulang nami, Simbolon dohot Sitanggang sian Sigilombu. Nunga ma hasada, sada. Nunga ma hu tulang nami Sitanggang Parsopoan. Tulang, mauliate ma. Pasahat. Gabe, gabe. Baen ma hu pangolian na pasun. Olo, jadi, mauliate ma di Tuhanta, di gardu ari on, sai anggiat ma sahatna selesai, tiur torus ari on, gabe mardalan ma di angka na lain ari on si dalan torus sampe. Jadi dison ro do hami jongjong hita sapunguan ama. Ala rap do anggota do hita. Jadi, dohot do hami ma pasahathon selamat berbahagia ma tu angka anakhonta on. Songon i do di hamu angka anak nami do pamoruon nami. Jadi sai berbahagia ma hamu ate. On ma hu tulang ni inanta hami. Tulang ni inanta hami. Tulang na robot. Boti ma hulala, ala songon on do hata be, anu bagi. Anu bai. Baju na sahat tu hulahula na mati. Mauliate ma didok tu Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Dison ro do hami sian majelis resort HKI, Resort Maranatha. Jelas rohamuna i, songon i do nang las ni roha nami. Sai anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhanta angka na disangkap ni rohamu tu joloan ni ari on. Songon hata ni umpasa ma dohonon, nitalit ma hau motung, bontar, bontar gotana. Sisada anak, sisada boru do hita. Majelis Resort Maranatha, nang pe asing-asing margana. Mauliate. Nah, mauliate ma di hamu suhut nami marga Sirait. Di las ni rohamuna, di na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ni anakhonta. Hami pe satonga-tonga ni ruasta HKI Ompu Nabolon, nang parhalado ni hurianta saresort sian Tartolu Maranatha, khususna jemaat HKI Ompu Nabolon, marria-ria do daging nang tondi nami. Marhite i Amang Sirait, kebetulan nangkin nunga mandok hata sian lembaga PA adong saotik, alai alon ma i ate Amang da. Suang songon i do nang talup-talupan na tapamasa, naung tasepakati di majelis resort. Molo tung adong pe saotik annon hupatupa hami, sekali ma annon Amang padalan hami ate. Hata ni na matua na mandok tutu na tinopa, golang-golang ma i anggo pangarahutna. Otik so sadia on Amang Sirait dohot hamu inang boru Sinurat. Tuhanta Debata ma tong na mamboan pasu-pasuna ate. Suang songon i nang di hamu na dua pengantin baru. Asa hata ni na matua na mandok, asa lomba jabra sangapon, tu pinokpok bunta, asa tumbuan laklak, tumbuan singkoru ma hamu na dua, solotan bunga-bunga. Tu dia hamu Amang mangalangka, ya, baru anak nami dohot baru nami. Tusi ma tong hamu na, tu pasu-pasu. Pande nami. Jadi, ya, partarompeton, baco Amang tarompet, biasa adong surung-surung ni hami. Nang ro hami paborhathon. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Saudara selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. las roha sadari on. Na tatangiangkon 2 bulan na salpu mardalan do denggan. Puji Tuhan. Hami sian punguanmu, pomparan ni Raja Sonang, boru, bere, ibebere na adong di luatta on, do marlas ni roha. Ba sai anggiat ma tu amangboru dohot namboru, songon hata ni natuatua dohonon, andor hadungka ma patogutogu lombu, andor hatiti ma patogutogu horbo. Nang ma hamu saur matua, sahat tu marnini, sahat tu marnono. Tu pengantin. Bere dohot ito, i nama ate? Selamat. Kami punguan Raja Sonang, punguannya Mama dan Bapak ikut bersukacita. Doa kami kepada Tuhan, mudah-mudahan kalian dapat rezeki, dapat berkah dan karunia yang mungkin sudah kalian idam-idamkan. Asa dapot hata ni natuatua dohonon, tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu tubuan boru, asa adong donganmuna sahat tu na saur. Denggan jala uli ate. Mauliate ma i Tuhan, sude nang gogonta i, sandok hita na mardongan sahuta, rap hita mandok mauliate ate. Jadi songon ari nga tamba hatuaon mulai nga marparmaen do alai. Anggiat ma sai didok Tuhanta do angka na marsogot angka na pe marsinta ate. Tubuan laklak na tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma anak on dohot pamatang tu joloan ni ari on. Tubuan boru donganna saur matua ate. Las ma rohamu. Pangidoan nian. Dangkana do rantingna, marungga mangoli hahana, mangoli mananggina ate. Songon i ma dia do patipatianta tong, manang songon dia pe i. Goarna ma patipatian. Sandok las ma rohamu. Di hadirion nami on, las ma rohamu. Mandok mauliate tu Tuhan ate. Di anak nami si dia lopak parmaen. Otik ma dohonon anggia. Ho si angka senjata on. Songon, sotung songon si Barada E. Holan i do pangidoan. Biarpun perintah komandan, kalau yang tidak benar berlawanan dengan kata Tuhan, jangan kerjakan. Ate. Ya, ho do i Sulawesi, ndang binoto. Asa adong angka parsetan, sahali nai, sotung songon si Barada E. Nah, na manembak si Barada do. Di songon i ma. Hubege kabar nanggia, borat do hamu sogo dalam keadaan tugas ate. Sandok manang na songon i pe sompit ni waktu i, denggan do sude marlas ni roha hita. Antong, molo tung di pardalanan pe hamu di ari marsogot, napuran tano tari na rangging marsiranggongan, tung badan pe padaodao, tondinta i ma marsigomgoman. Binuat ma, mangkuling ma na hau anak, mangkuling ma na taganing hau anak palupaluna, tangiang nami sian raja dongan sahuta, tibu hamu mangabingabing, anak ma buha bajuna. Pande nami, naeng ro hami. Pariban, nunga nangkiningan manjalo pasupasu pardongan saripeon ni anakta. Antong berarti ingkon gomos ma ho martangiang tu Amanta Debata. Songon hata ni natuatua nangkiningan, angka dongan na matua, asa Hadungka ma nian togutogu ni lombu. Andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho amang, pairingan ni pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma di ho anakku. Nangkin nunga gok poda na sian tongatonga ni huriae. Kalau menikah gampang do amang ya. Tapi yang paling sulit mempertahankan pernikahan itu. Jadi kalau permintaan dari Bapatua, pertahankanlah pernikahan itu. Cuman sekali aja lah pernikahan. Itu permintaan dari Bapatua ya, Amang, ya. Nah, jadi songon i ma, balintang pagabe ma tumanda husparuan. Manang tu dia pe ho amang mangalangka, asa tusi ma dapot parsaulian. Songon i ma hata sian hami pariban. las ni rohanami di jolomu, ala hubereng hami marlas ni roha hamu. Songon i las ni rohamuna i, songon i do nang hami. Songon i ma nang anak niba parumaen ate. Las roha nangkiningan songon na mandungdung do pandita i mangalani na songon las ni roha. Berbanding antong sada songon na tadi sada ganjang. Ira mirip tu au na rohangku i do. I do. Jadi marpos ni roha hami. Molo tung pe dao hamu di sihadaoan, molo holong do, tongtong dilehon hamu mambahen patariparhon angka barita na uli tu hami, jonok do i. Apalagi masa i nuaeng ate. Nga mura-mura be melepas rindu dohot VC inna. Nga mura, ndang adong pe manang na dia. Jadi molo di Sulawesi inna, mansai johot nama i, ndang adong be dao be. Jadi na porlu saonari, apalagi ho bang songon Buhabaju ate parumaen, ba ingkon tunduk do parumaen tu anak niba, songon i nang anak niba ingkon dihargai do parumaen. Jadi na marlapatan, ingkon hamu na masianjuanjuan untuk menggapai kebahagiaan. Alana na jelas au begum, bekas gurung. I do. Ai las rohangku rupani, pajumpang au do anakki norangku. I do. Jadi untuk menggapai kebahagiaan ini tidak ada mungkin kesempatan untuk mencari dari yang lain. Tapi kita menciptakan sendiri. Ya, kalau dari orang lain kita harapkan itu sebagai pelengkap. Jadi asa gabe ojak rumah tangga i dohot denggan, ingkon suami dohot istri saling pengertian. On urusanku dohot tulang ningku. Urusan manongku parumaen da. Dison nga tajalo angka tumpak pangurupion sian na marholong ni roha. Godang do. Ala on ndang na ala ni gogonta. Alai ala ni asi ni roha ni Tuhan do ima na tajalo. Siala ni marhite ulaonmu, ulaon unjuk parsaripeonmuna on, jompup ma inang tolu hali tumpak on, alai isina i mambuat molo samplok ni paulak usi motor boru da. Ai ibana do manggarar i. Anggo au annon Sulawesi, kirim ma annon, ai na son do ba harugianku molo inna do. Berpikir hamu ate. Jompup ma inang tolu hali. Manjomput do da, ndang manggomak, manggomak do habis di. Na tingkos i do buatonmu. Molo mada mandok son do masuk. Molo mada mutaharang ni siana. Sahali nai asa gok tubu ngolu-ngolu. Tolu hali. Na hisanang i kompang macam. Sanga maliabun non daroa. Jadi songon i ma, namboru, nga i di ho namboru, boru Sirait.